Obosongo bisikolok ma sekangni simi amor chakra borok sadu boiragi laimani kaisa loito abo hai borok chaya nungya khlaiwi mala kanlaiwi Radha Krishna mutaino pujilai tei sejelai abo hai kheno borok din sal kaham phaikhe dul jatra rod jatra abo hai sal rogo borok sadu boiragi dol pal ke khobor lai borok indra tangoi mosalaiwi Radha Krishna no suri lai tei diai lai abo hai kheno jeng tini bahai ni dul jatra ni jorao borok mosalai mani no jeng kisa nai lai